Mɛ te Lɔw cu yɛ kä tɛkɛ nɛy ti Kuoth kɛ naŋ raar kɛ ri̱th dhɔl. Ti yɛ ta̱a̱ min tɛkɛ nyier ti kɔn in pay puany ti di̱t ni gua̱ndan. Guɛcä Lɔw dee kɛ riäŋ mäni jiöök ɛn täämɛ. Mɛ tekɛ thi̱n mɛ kɛ nyin Lɔw kä tëë la ŋa̱c yɛ kɛnɛ män tëë ca kuɛn ɛ Lɔw näk kɛ guëthdiɛn näk kɛ nyinkiɛn diaal kɛɛl. Dee kɛ riäŋ mäni jiöök wi̱i̱ Lɔkä. Ci Lɔw dee tim ni ɣöö tekɛ ko̱r rɛydiɛn. Nyieeny kɛ Jɛbɛ, nyieeny kɛ Wur Jäŋä, nyieeny kɛ Thɔɔth Thudan kɛ li̱w ama, kä nyieeny kɛ buɔth ko̱r da̱ŋ diɔ̱k ti cop rɛy Lɔkä. Derɛ gɔaa ni ɣöö kɔn Nuääridiɛn wi̱c jaan rieth thi̱n. Mëë la̱rä jɛ yɛn ɣöö ben yɛ cuël ɛ ɣöö ciaŋ bi thiec i̱ ci ŋu lɛl yio̱o̱kä ca kɛ yuɔr piny näkä rɛɛw. Thiaŋ cia ɛ liŋ ca yio̱o̱kä yuɔr piny. Thiaŋ ɛ jɛ ca yio̱o̱kä yuɔr piny. Mi luni ɣöö ben yɛ cuël göörä jɛ ɛn ɣöö banɛ lät banɛ Lɔw Nuäär banɛ kɛ cop. Färɛ rɛɛ dhiŋ in göörä ciɛkɛ nɛy diaal in kɔn i̱ ca pey ni lɛp. Göörä jɛ ɛn ɣöö bia wä thi̱n. A jɛn in ben ŋäk kɛ thiaŋ thiee läär riaŋ ni kɛl. Göörä ni ɣöö banɛ lät tiɛmɛ yɛ ɣöö lanɛ. Kɛ ɣöö ɣän ŋa̱c jɛ ɣöö ruɔ̱ɔ̱dä luäk ɛ Lɔw tëkdä nhɔk ɛ Nuäärä. Mä cä thok kä kap nhial bɛ te nɛy ti lar kɛ jɛ kɛn ɛ gua̱ndi̱t ti ca duundu jɛ. Mi luni ɣöö nɛmɛ ɛ pär rɛy dhiŋdä mɛ wä kä Lɔw kä Nuäär mal mɛ gɔaa kä göörä jɛ ɛn ɣöö bia ji̱ thar jiath liey bia kä go̱r mä te mä yia rial kä kɛ kui̱dä mɛ göörä ɣöö bia luäk ni gaat Lɔkä. Bä ji̱ thar jiath liey bä kɛ contact ni walɛ mɛ wa̱a̱ wä raar kɛ ɣöö ba cio̱o̱k nyɔk länä kɛn bia yio̱o̱kun ba kä gɔ̱a̱r piny ɛ wani. Bia ciötkun bia kä thöp thar jiath liey bia mɔ cia rial kä mɔ bia ɛ wä thöp ɛ wani. Mëë ji̱ amä tekɛ dɔɔt kɛ thar jiath liey ti mi lo̱w thi̱n tekɛ pec ni kɔ̱kiɛn ta̱a̱ lätdä. Ɛ ciötdä liɛŋä ben ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ cio̱o̱k mɛ cia yɛ liŋ yɛn nyɛ Lɔkä kɛ män Lɔkä. Kɛ Nuääri diaal ti liɛŋ ɛ jɔthdɛ kɛn kɛ Nuäär mal mɛ gɔaa ben ŋa̱c ɛn ɣöö cia jɔthdɛ cia yɛ liŋ. Ram ɛ bi wä cio̱wä a jɛ wä ciötdä lar. Ɛ ɣöö nɛmɛ ɛ pär rɛy dhiŋ ɛ la̱r kɛ Stephen kä Khartoum cɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ba Lɔw Nuääri ba kä luäk. Cuɔm ni yikɛ thuɔ̱k i̱ te ni ko̱r thi̱n. Ci ko̱r kua̱n ben täämɛ ko̱r mac lua̱ŋ tëërɛ gat kɔn nɛmɛ ko̱r kua̱n mi go̱o̱r tërkun. Yɛn nɛy diaal tin la nyal nɛ ko̱r bɛ gɔaa ɣän ɣöö banɛ ko̱r banɛ support kɛ tër kɔn täämɛ kɛ ɣöö bi gat kɔn tin cuc bikɛ riɛm. Mi yi kään waŋ ko̱r bɛ gɔaa ɣän ɣöö banɛ nuŋ kuän. Ji̱ kä tuɔ̱m tɛ jɔw kɛl mɛ cä bɛ liŋ kä kuäärɛ Peter mi tekä Madeni mëë cɛ liŋ cä wä raar cɛ wee wurɛ ci mä gɔaa tim. Göörä jɛ ɛn ɣöö kɔn banɛ bɛ nyuur kɛ jɛn gua̱a̱k ɛ bemɔ. Dienɛ mi la yɛnä dienɛ kɛ rol kä dienɛ yio̱w rol. Bi kulɛ go̱o̱rä gua̱a̱k ɛn dee wëë kɛ kɛ mi dee cop kɛ kɛ ɛn wani. Ɛnɔmɔ ɛ thaal. Duundɛ ɣöö cä bi kɔc kɔn ni ka ciek kä kɛ bɛl ɛ ciɛŋ. Bɛ kɔc ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ji̱ ka tuɔ̱m iti ca jɔth ti liŋ ɛ kɛn bikɛ cop Lɔɔkä puc bɛ yɛ kulɛ bä ŋo̱o̱r. Kɛ ɣöö tekɛ lua̱ŋ mi dee jäknä kɛ bä kä Western world gua̱thni la ja̱k kɔk kä yio̱w thi̱n diɔ̱k ɛ yio̱w kɛ nyɔk jäkä thi̱n. Dee kui̱ni mi la yɛn ɛn ɣöö dee kɛ wäkɛ ni. Kä Jubä bä tɔ̱ŋ dee wä lɛ tɛɛr raan yaŋ amin yakä moc ɛn thuk bap te tin diaal ɛn kɔn jɛ naŋ li̱i̱li̱i̱ thi̱n mi a i̱ dee jiäk kä mi yio̱w raar ruac i̱ kɛ ŋuic i̱. Ɛ ti nyin kɛ yɛn wee rɛw mi ta̱a̱l ta̱a̱l. Bi bɛ la̱t ni ŋu thok bɛŋ ɛ wanɛ mɛ. Ca ku jäkni kä ji̱ kä yio̱w bä riɛw kɛ ŋul ja̱a̱ni yio̱w bä riɛw. Mi luni ɣöö bakä go̱o̱r gua̱a̱m ɛ wëë kɛ kɛ ɣöö dee ɣöö kä ja̱a̱ni yɛn Khartoum ɛ dee ɣöö cop nɛ kɛ kööbä. Ɛnɔmɔ kɛl mɛ bia ŋa̱c yɛn nɛy diaal tin kɔn tin tia̱a̱ kɛ Facebook ɛ täämɛ canɛ ko̱r tɛth kä ko̱r jɛn ɛ thi̱n rɛy Lɔɔkä kenɛ ni cuɔ̱ŋ. Göörä ɣöö nɛy diaal tin kɔn tin ci wä raar banɛ kɛ support tin kua yio̱w thol ɛ kɛn. Ji̱ ka tuɔ̱m ca ŋä jiök ba ji̱ jɔɔny. Ci lɔcdɛ yɛ lɛ thok kä yɛ lɛ yɛ cia ŋä jɛ mäth. Ɣän cia ni rɔɔdä kä Khartoum kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ tɛ Nuääri ti ŋuan. Ti cuɔ̱c in cuc kɛ kɛ. Cä dee pa̱a̱r kɛn ɛ cuɔ̱c in tärɛ cieŋ nin tärɛ cieŋ Nuäärä. Derɛ te mi dee dhil rial kä kɛn. Kɔn nɛy diaal lak kɔn nɛy ti ŋuan ɛ wanɛ leny ɣän nɛy rɔ tekä South Sudan. Mɛ yakɔ yɛt kɔ li̱m täämɛ. Cakɔ dee dhal ɛ miliar, miliar dee kɔ luäŋ kɔn nɛy ta̱a̱ kɔ Khartoum. Lo̱ bakɔ yuɔɔr kɛ 1000 jini. Palä 10,000 ci di̱t, 1000 jini. Derɛ nɛy te lɔɔkä dee rɛ kɛ cop. Ɛ jɛn in ben ŋä raar in ba bɛ gui̱i̱l yɛ kɛ gua̱ndan mi ci kɔn lär kä ti buɔ̱m buɔ̱m. Ci wi̱i̱ kɔn diaal cɛ kɛ dhäk kɛ ruth thilɛ wecɛ kärɛ ca di̱i̱t ɛ thun ɛ tiecnɛ kɔn da̱ŋ ŋuan diaal. Di̱i̱t ɛ derɛ gɔaa ɣöö mi ta̱nɛ kɛ cio̱w ɛ jɛn di̱i̱t köör ɛ derɛ tɛɛr ɛ köör kɛ jɛn di̱i̱t köör ɛ derɛ thol ɛ muc. Derɛ joc nɛ buɔth, derɛ joc nɛ ja̱ŋ run nuäärä, derɛ joc gua̱n tɛɛr raan gua̱th nɛ diaal tuɔ̱ŋ nɛ ɣöö da̱ŋ ŋuan diaal. Dhɔran tɛɛr riɛk. Mary Kuɔl mi wi̱i̱ wä ker go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö mi yi tekɛ gua̱a̱th mi yi tu puɔndu mi yɛ gɔaa di rɔɔdu marɛ Di̱t nɛy dee thiaŋ tëë kɔn tëë ca muc kä yakä thöp ɛ kɛn di̱t ciöötkiɛn bɛ la̱r wanɛ mɛ köp bäkɛ bɛ la̱r tɛth lɔaac. Thiaŋ ca bakɛ dun jiäkä kä ɣä wanɛ bɛ wee yua̱t bɛl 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 bɛ jiäk cɛ wäk rɛy. Göörä jɛn ɣöö mi yi keer nyɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä min gɔaa di̱t nɛy dee kɔn dee ca ŋä support ɛ kɛn di̱t kä bɛ nyɔk kɛ jiöc ci Stephen wee ci lɔcdɛ tɛth kɛ la̱t ëë ca la̱t bi Kuoth Nhial bɛ cuɔl kɛ. Kɔn diaal go̱o̱rä jiɛn ɣöö banɛ tet kɔn banɛ kɛ mat guäth kɛl kɛ ɣöö banɛ lɔw nuɔ̱ɔ̱r banɛ kɛ luäk banɛ ko̱r ɛ tɛth kä banɛ buɔth rɛ joc kä banɛ nɛ kɛ guil tin tekɛ buɔ̱ɔ̱t banɛ kɛ tui̱t kiɛ banɛ kɛ moc ilac. A jiɛn in ta̱a̱ thi̱n ɛ wanɛ ji̱ ko̱r in lar kɛ ko̱r kɛnɛ thi̱n. A thuk ko̱r thuk ko̱r ɛ wee ɛ tuɔɔk wanɛdiɛn banɛ liŋ. Kɔn kä Thudan mal kɔ duŋ pek kä tin lar kɛ nyaŋ thia̱a̱ŋ kɛ kɔ ci mɔm mi dee kɔ lar kɛ ɣöö jɛ ciaŋ nɛn a thi wei. Ɛ wur mi kulɛ wee a yaŋ mi thi wei ba duay ni guäkä. Mëë yarɛ naath ɛ kä ba̱nyɛ gɔalkun pinyɛ ko̱ raan mi thil i̱ wei ba i̱ duay guäkä ŋuan a bi biɛn a biɛt dee ri wi̱cu bɛ yɛ yiɛ nɛn. Ey jala nɛn jala kuany kuany kɛ giɛ dɔn ni tɛ kɛp. Kuɔythin. Tamamin. Wallahi nɛn a kuɔythin wallahi. Wa jama fi tɛp. Cɛ ji̱ dhumier guɛɛk ŋut ɛmɛ ji̱ jɛ wa jama fi tɛp. Kɛ ɣöö thil i̱ wei. Min ruɔ̱n ɛmɛ ca thia̱k kɛ ɣöö banɛ luäŋ cuɔr rɔ luäär. Mɔ nɛ̈nɛ ko̱r thilɛ mɛ nɛ̈nɛ rɛy ni̱n ti da̱ŋ rɛw ti̱n ɛmɔ jɛn ɛ thi̱n ciɛ ɣöö yɛ cuɔ̱ŋ. Ŋa̱cɛ jɛn ɣöö bi naath bikɛ loc thi̱n kärɛ kɔn ɛ dhal. Damaatkiɛn kɛ nɛy te rɛy köör kɛnɛ wi̱i̱nä. Ŋot kɛ mɛ bikɛ cuɔp rɛy lɔkä ber thun. Köör ɛmɔ jɛn gua̱a̱k banɛ ri̱th thi̱n ɛ jɛ rɛy lɔkä. Ɛmäni ɣöö cɛ wä gua̱thni tin go̱o̱rkɛ. Mëë dan ëë go̱o̱r ɛn ɣöö nɛnɛ dee la̱r kɔn panɛ ya wulɛ lɔth ɛ ca bakä. Ɛ nɛy tin kɔn in tekä Western ji̱ käny nuäär ti rɔal kɛ duŋ kuäärä. Ti dee ji̱ cia ji̱ IO dee kɛ kulɛ nöp. Nä kä chairman diɛn nä kä nɛɛp chairman nä Athanel Wiyɛt ɛn ɣöö kɔn nɛy tin kɔn in ta̱k kɔ piny cieŋ. Mi tekɛ ram mi ci ca yɛ lɔcda tuɔm thi̱n ca la lua̱ŋ kɛ wuɔc. Commissioner inɔ mi lär rɛy lɔkä mɔ mi lar kɛ jɛ kua̱r buɔwnä mi lar kɛ jɛ kua̱r ciënä mi lar kɛ jɛ makuŋgunä mi lar jɛ gatunä mi lar jɛ White Army. Ɛ gɔaa kɛ kɛ rɛy lɔkä min derɛ go̱o̱r ɣöö bia ɛ ka̱m raar ɛŋu. Mi lɛ a wec lɛ moc rɔal kɛ ɣɔw mi te ko̱o̱r mi ca kɔn go̱l ɣɔw kɛn liwä. Ji̱n Athanel Wiyɛt liŋ ruacdä nɛmɛ gɔaa ɣän Stephen ɣän kuäär buɔw kä Guit community ɣän raan nuäärä kä ɣän raan IO. Dee jɔthdä mɛ la̱r ji̱ ba wä nyɔk lo̱th ji̱ kiɛ ba wä tɛr ji̱ muk kä ji̱ ɛ nɛy ti liɛŋ a thokdä mɛ ruac ɛmɛ. Muɔcɛ ni duŋ ganä ji̱ Western ji̱ käny. Nyuakä ni jɛ kɛ rep wi̱i̱dun ɛn ɣöö ruac in ca la̱r ɛ kɛn nyɛ mat kɛ kɛ. Cɛ mat kɛ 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 ɣöö kɛn mi la̱r kɛ kɛn ɛ cuɔ̱ndiɛn. Commissioner mi ca nhɔk kɛn ɛn ɣöö bikɛ lät kä cɛ dee gɔaa ɣän ɣöö bia jɛ lar bia jɛ woc. Mɛ ɛ wal min ca kuany lat jɛ mɔ ɛ jɛ wockɛ. Kä ca lo̱k ɛ ca palä jɛ jɛ lät. Ɣɔw ko̱r ɛmɛn täämɛ ca go̱o̱r ram mä buɔc go̱o̱r ni ram mä tɛɛr ko̱r. Ram in kuany ŋä nɔ commissioner mä liɛŋ a ruacdɛ ca bɛ wur ko̱r. Mi luni ɣöö yɛn bɛ gua̱a̱k ɣän ɣöö yɛn bia yɛ päl, bia yɛ päl ɛ ji̱ käny ci tɛɛr rual kä päl ɣä rɔ piny. Kä ŋa̱ckɛ ni tieckiɛn ɛ ya cuath rɛy gaatdiɛn ɛ gäyä rɛy ruɔl buny. Cuɔrɛ kɛ nyɔk ja̱a̱k ja̱a̱k kɛ kumɛ tɛkɛ kuäär mi göör kɛ bak ɔ raan kuany ɛ la kɔn. Ɛnɔmɔ cä mat kɛ kɛ raandiɛn ɛ ca nhɔk kɛn ɔ ɛ jɛ lät. Ɛ jɛ ruac yɛ dan ɛ dee cop ni yɛ lɛɛr ɛ wa mat yɛn nɔmɔ. Jɛ ruac yɛ go̱o̱r mëë dee la̱r yɛn ɛ thia̱a̱ŋ dee la̱r kuäär Athanel Wiyɛt kä dee la̱r nuaap ay ɣöö diaal tin te lätdɛ wanɔ ɛn ɣöö ji̱ käny Nathɛr mi cikɛ te rɔal kɛ duŋ kuäärä ɛ kuäär yɛn ɛ ca nhɔk kɛn ɔ jɛ tekɛ. Cärɛ mëë ciakä nɛn cikɛ wä raar cuɔrɛ kɛ puɔth kɛ talimat dee biakä kuny ram mi ca go̱o̱r ɛ kɛn. Kä yɛn ji̱ käny nuäär min dee la̱r yɛ dee jiääk ni ɣöö ramɛ mi ga̱a̱ thi̱n kɛ ɣöö cäŋ cɛ jiääk bä dee te thok duëël kɛl. Mi gɔaaɛ dee mat kɛ yɛ mi jiääk derɛ gɔaa ɛn ɣöö dee nɛ woc kä cia dee wä rɔn thi̱n kɛ ɣöö kɔn rɛydan tɛ ko̱r. Kä ko̱r ɛmɛ thilɛ mi banɛ luäŋ jɛ go̱lä gɛɛr ɣöö kɔn banɛ rɔ̱dan rialikä kɛ ɣöö banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ luäŋ. Abraham. Alhamdulillah.